Oke, ya. Ya, perpulungen si ikelengi Tuhan, Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur sikataken man Tuhan Dibata i bas wari Sabtu enda banci denga ka kita pulung i bas Zoom-ta guna erbahan doa pagita. E maka mari dage sipuji Tuhan arah ende-enden si isikapken anakta Estri. Dipersilakan kami. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku. Mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami ku adep-adepenNdu, o Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, sebab igejapken kami perkuah ras perkeleng ateNdu si nemani i bas istirahat kami berngi ndai, janah pe enggo ka ipemedakkenNdu kami i bas daging si bugis. Bapa, meriah ukur kami i bas jam erpagi-pagi enda, banci ka kami ersada ukur, ersada arih i bas Zoom meeting kami, guna banci ngerembakken diri kami ku Kam, o Tuhan. Bapa, Kam si ngkuasai kami kerina alu kuasa Kesah Si Badia, maka kai si jadi tujun kami i bas ngelakoken doa pagi enda, emkap terpuji gelar Tuhan, e pe banci tersehi. Kerna kemahen Tuhan si mabai kami i bas acara enda, emkap i bas renungen kari ibabai Pertua Bapa Andre Ginting, bage pe i bas doa syafaat Diaken Nande Gracia Sinulingga, bage pe Tuhan anak kami Estri si mabai kami i bas ende-enden. Kerina jaringan si pakeken kami, kerina kami anak-anakNdu si terlibat i bas doa pagi enda, ipasu-pasundu kami kerina Bapa, maka arah kehadiran kami kerina pe banci tetap terpuji gelar Tuhan. Bapa, teman-teman kami pe si atena masuk ku bas Zoom enda, bagi semalna, tambah-tambah, tetap tambah warina, tambah anak-anakNdu si ngikuti Zoom i bas doa pagi, maka tetap terpuji gelar Tuhan i tengah-tengah runggun GBKP Tambun. Enda me ras pengarapen kami, Tuhan. Ipasu-pasundu, ialokenndu, maka iserahken kami toto kami enda i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sope langa kita masuk ku bas renungen, sipuji ka sada pujin si ibabai anakta Esri. Firman-Mu berkata, Kau besertaku, maka kuat roh dan jiwaku. Tangan-Mu, Tuhan, selalu kunantikan di setiap langkahku percaya. Dengan sayap-Mu ku akan terbang tinggi di tengah badai hidup. Ku tak menyerah, Kau kekuatan dan perlindungan bagiku, pertolonganku di tempat maha tinggi. Ku mengangkat tanganku, aku berserah, Kau kunantikan, Kau yang kusembah, Yesusku, Rajaku. Firman-Mu berkata, Kau besertaku, maka kuat roh dan jiwaku. Tangan-Mu, Tuhan, selalu kunantikan di setiap langkahku percaya. Dengan sayap-Mu ku akan terbang tinggi di tengah badai hidup. Ku tak menyerah, Kau kekuatan dan perlindungan bagiku, pertolonganku di tempat maha tinggi. Ku mengangkat tanganku, aku berserah, Kau kunantikan, Kau yang kusembah, Yesusku, Rajaku. Kembali bereken kami man bandu, pertua Bapak Andre, guna ngeremai i bas renungen pagi enda. Bujur. Ya, bujur. Jelas suaraku, Kak Diaken? Jelas, jelas. Ya, sope langa sibegiken kerna Kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu, o Tuhan, i bas jam erpagi enda. Tuhu-tuhu Bapa, igejapken kami, uga penemanindu kami i bas istirahat kami, seh kami nggukai pemedakkenndu i bas jam erpagi enda alu dem kejuah-juahen. Bujur pe Bapa, ikataken kami man bandu, ja kami enggo ipersadakenndu kerina anak-anakndu i bas juma enda, guna banci kami ngikuti kebaktin dua pagi kami i bas jam erpagi enda. Bapa, si kentisik nari ate kami, mengorati kerna katandu, ras mbegiken kerna katandu. Kemahenndu pe si kentisik nari, Tuhan, si ngenahken katandu, la lit gegeh, la lit pengasupen bas ia, o Tuhan, e maka iajarindu ia, gelah katandu si kentisik nari pesehna, enda tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Terpuji dage Kam Bapa, i bas gelar Yesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang, kata Dibata si ibuat kami i bas jam erpagi enda, si nibuat i bas kitab Kuan-kuanen 16 ayat 1 kari seh ayat 3. Kitab Kuan-kuanen 16 ayat 1 seh ayat 3, kata Dibata bagenda nina, "Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Banci jadi payo iakapndu si dahikenndu, tapi Tuhan kap si nimbangsa kai si lit i bas ukurndu. Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi si nisurakenndu." Jadi enda me kata Dibata si seh man banta i bas jam erpagi enda, i bas kitab Kuan-kuanen 16 ayat 1 seh ayat 3. Arah kitab Kuan-kuanen enda ipersingeti kita i bas kita ndalani kegeluhenta, maka kepeken kita ersura-sura ngenca, tapi Dibata erbahan keputusenna, nina i bas ayat 1. Maka enggo tangkas kal situhuna man banta i bas kata Dibata si seh man banta i bas jam erpagi-pagi enda, maka kepeken i bas kita ndalani kegeluhenta enda, maka kai pe si dahiken kita, maka Dibata kap si erbahan keputusenna, nina. Jadi senina ras turang bas jam erpagi enda, arah kata enda ka me jadi sada pergegeh kal man banta, jadi sada penguat man banta. Maka kai pe si dahiken kita i bas kegeluhenta enda, Dibata si nentukenca. Kita ndahikenca ngenca ras ndalankenca. Tapi Dibata enda si nentukenca. Megati da kam i bas kita ndalani kegeluhenta enda, adi bage kari kuban, nah, bagenda ka kari hasilna ateta. Adina kita secara manusia, secara gegehta, tapi bagi pendalanken kita, enggo siban rancangenna. Baik i bas persekolahen anak-anak pe bage. Adina bagenda kari, tentuna kari hasilna bagenda ateta. Bage pe i bas pendahin, megati da kam enggo sirancang. Adi bagenda kari kuban, kari hasilna bagenda ka kari reh ateta. Ai da kam sura-surata kap e me bage kin. Tapi nina ndai jenda bas ayat 1 ndai katakenna, kepeken kai kerina si dahiken kita bas kegeluhenta enda, maka kepeken Dibata erban keputusenna. Artina kita ndahikenca ngenca. Nah, kita ndahikenca ngenca, tapi kerina enda bas Dibata keputusenna. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda me jadi persinget, tapi jadi kata penyemangat man banta i bas jam erpagi enda. Gelah kai pe si dahiken kita, kai pe si lakoken kita, gelahna la lit kecewa i bas kita, la kita kai gelarna, la kita meraguken bage kira-kira, aminna pe la bagi si nisuraken kita. Tek kita adina maka Dibata nge enda kerina nentukenca i bas kegeluhenta. E maka nina pe ndai bas ayat si peduaken, banci jadi payo iakapndu si dahikenndu, tapi Tuhan kap si nimbangsa," nina. Dekam ena kap bagi kata kami ndai, maka megati kita bas ndalani kegeluhenta enda, siakap enggo tempa payo, adina secara doni, secara pendalankenta enggo siakap pas. Tapi Dibata langa pas nina. Langa pas nina. Je kap momo dekam banci turah momon kecewa i bas kita, adi la siserahken kegeluhenta man Tuhan. Sabna enggo me siakap ndai pas, enggo me siakap ndai payo, bage me kira-kira. Bage nge kera hasilna ateta. Tapi Dibata la bage. Langa kap ndai pas silakoken kita, aminna pe ndai bas kita enggo pas siakap, tapi Dibata langa kap na pas, tapi langa kap na pas kita ngalokenca kai ndai si bahan kita nai, bage me kira-kira bas jam erpagi enda kata persinget man banta. Maka senina ras turang, enda me kata Dibata jadi persinget kal man banta bas jam erpagi enda, gelah kai pe si dahiken kita, kai pe si lakoken kita, aminna pe reh la bagi ukurta, kita tetap kita erpengendes man Tuhan, tetap sikataken bujur man Tuhan. Asa nina pe ndai bas ayat 2 enda, Dibata kap kerina si nimbangsa nina. Artina Dibata si enggo berekenna si termehuli man banta kai pe silakoken kita bas tengah-tengah kegeluhenta enda. Aminna gia siakap langa pas, tapi em pas akap Dibata. E maka i bas ukurta bas meriah ukur, bage pe bas la meriah ukur sekali bas kegeluhenta, em kap Dibata si pas. E maka bas la meriah ukur e pe, tetap nge kita ngataken bujur man Tuhan, sabap e enggo si mejilena bereken Dibata man banta nina. Jadi lit pagi waktuna, tentu si mehulina bereken Tuhan i bas kegeluhenta. E maka nina ndai jenda bas ayat 3 si terakhir maka nina, "Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi si nusurakenndu," nina. "Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi si nusurakenndu," nina. Artina, i bas kai pe tetap kita siserahken man Tuhan. Subuk i bas pendahinta, i bas keluarga, i bas anak-anak, kade-kade, terlebih kita bermasyarakat, bage pe i bas kita i bas tengah-tengah gerejanta. Iserahken kerina man Tuhan, gelahna kai pe si reh man banta, enda enggo seizin Tuhan, bage me kira-kira, enggo seizin Tuhan, enggo siberekenna si mehulina man banta. Maka atau terpaksa pe kita, tetap kita ngerembakken diri man Tuhan, sipindo tetap gegeh man Tuhan, gelah kai pe si dahiken kita, kai pe si dalan kita ku tengah-tengah kegeluhenta enda, aminna pe reh la bagi ukurta, tapi kita tetap kita semangat kita, tetap kita tek, maka Dibata mbereken si mehulina man banta. Maka enda me jadi persinget man banta i bas doa paginta enda, kata Dibata si seh man banta, maka kepeken kita enda ersura-sura ngenca i bas kegeluhenta enda. Tapi Dibata kerina si nentukenca nina. Jadi, enda me kata Dibata si banci peseh kami bas berngi enda, mari senina ras turang, sipindo gegeh tetap man Tuhan, gelah bas kita ndalani kegeluhenta enda, tetap kita ngasup kita ndalani kegeluhenta, erkiteken Tuhan tetap si nemani kegeluhenta. Jadi gendek me kata enda, Tuhan si masu-masu katana. Bujur ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Bapa isehken kami man bandu i bas jam erpagi enda. KataNdu, o Tuhan, si kentisik enggo ndai orati kami, bahanlah Bapa arah kataNdu ndai si begiken kami, maka kami kepeken ersura-sura ngenca, o Tuhan, i bas kegeluhen kami enda. Tapi Kam kerina si nentukenca, Kam kerina si mbereken keputusen i bas sura-sura kami, i bas kegeluhen enda. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, Kamlah Bapa si pepankenca, kerna kata-katandu si enggo begiken kami, janah pe pengasupndu ka kami guna ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji kam Bapa, i bas gelar Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Ya, bujur pertua Pak Andre si enggo nehken kata Dibata, Tuhan si masu-masu katana, arah kuasa Kesah Si Badia si nampati kita guna banci kita ndalanken kata Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta si tep-tep wari. E maka, sope lenga, rende kita i bas doa, rende kita i bas penutup bage pe doa syafaat. Mungkin lit denga tambahan i bas kita nari guna doa syafaat, ipersilaken kami, maka banci ibelaskendu. Nggak ada tambahan, ya? Oke, adi la lit tambahan, mari i bas penutup, si ngenca sada pujin, ipersilaken kami man anak kami Estri. Gundari iserahken kami man bandu Diaken Nande Gracia guna mamahi kita i bas doa syafaat. Mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami Tuhan i bas jam erpagi-pagi enda Tuhan, i ja enggo ipedakndu kami i bas kami istirahat Tuhan, janah enggo berendu kegeluhen si mbaru man kami i bas wari si sendah. Bapa, enggo irancangkenndu Bapa, si terindah man kami bas wari enda Bapa. E maka ngataken bujur kami Tuhan, ajarindu kami kerina Tuhan, guna banci Tuhan, matuhi peraturenndu Tuhan, ikutken ajarndu Bapa, gelah metunggung kami lebe-lebendu, janah metunggung kami igelari anak-anak Tuhan. Bapa, i bas doa pagi kami enda Tuhan, ertoto kami Tuhan, kerna panitia janji iman Tuhan, Kam tetap masu-masu ia Bapa, gelah i bas program-program si ilaksanakenna pe Tuhan, enda banci tersihi Tuhan, janah kerina ngawan perpulungenndu Tuhan, GBKP Tambun Tuhan, ikut kami muat bagin Tuhan, ersada arih kami, ersada ukur kami Tuhan, guna ngelakoken si mehuli Tuhan. Tek kami Tuhan, pasu-pasundu tengah-tengah jabu kami pribadi lepas pribadi Bapa, erbahansa i bas pengakun kami Tuhan, i bas janji kami man bandu Bapa, enda banci itepati kami Tuhan, gelah la tercurna gelarndu Tuhan, tapi nambah kemulian man gelarndu saja. Bage Tuhan, pasu-pasundu dage panitia janji iman, bage pe kerina ngawan perpulungenndu si enggo erjanji man bandu Tuhan. Enda banci kerina tersihi Tuhan, i bas pemasu-masun ras campur tanganndu saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami Tuhan, kerna panitia pembangunan, enda pe tetap Kam masu-masu ia Tuhan, i bas programna Tuhan, Kam masu-masusa Tuhan, gelah kai pe si irencanakenna Bapa, enda la terligen matandu, Kam si campur tangan Tuhan, Kam si erbahansa berhasil. E maka iserahken kami panitia pembangunan ku bas tandu saja, Kam si masu-masu, bage pe rencana pembangunan i tengah-tengah gereja kami, enda Kam si masu-masusa Tuhan, gelah banci kerina erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami Tuhan, kerna retreat anak kami Permata Tuhan, i ja ilaksanaken i bas minggu si reh Tuhan, enda Kam si masu-masusa Tuhan, Kam masu-masu kerina acara ba Tuhan, bage pe anak-anak kami Permata Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah i bas acara retreat enda pe Tuhan, gelarndu tetap ipermuliaken. Pasu-pasundu dage kerina Tuhan si enggo ibahan panitia Bapa. Pasu-pasundu kerina Bapa, gelah retreat enda pe Bapa, banci kerina erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna KKI i Cirebon Tuhan, enda pe lanai ndekahsa ilaksanaken kami Bapa. Pasu-pasundu panitia, pasu-pasundu pendanaan Tuhan, bage pe kerina si ikut muat bagin, Kam si masu-masusa Tuhan, Kam si campur tangan Bapa. Gelah kai si irencanaken kami buahna i bas KKI enda Tuhan, banci tersihi i bas pengarak-ngarakndu saja. Banci ka pe nama gelarndu Tuhan tetap ermulia i bas KKI enda Tuhan, la tercurna gelarndu Tuhan. Ajarindu dage kami kerina Tuhan muat bagin Tuhan, bage pe terlebih panitia Tuhan. Kam bereken kesadaan ukur Tuhan, gelah Bapa i bas misi ras visina Tuhan, enda banci tersihi, Kam si masu-masusa Tuhan. Iserahken kami dage panitia KKI ras acara KKI enda ku bas tandu saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami Bapa, kerna kesehatan turang senina kami, emkap diaken kami, diaken Nande Diki Tuhan, turang senina kami Bapa Tian Ginting, turang senina kami Bapa Suranta Ginting, turang senina kami Nande Teja Bangun, bage pe turang senina kami Nande Ina Kacaribu. Tuhan, Kam tetap si masu-masusa Tuhan, gelah Bapa i bas pemulihen kesehatanna Bapa, enda Kam si campur tangan Tuhan. Ajarindu ia Tuhan tetap erpengendes man bandu Tuhan, la ia ermedu-medu Tuhan. Terlebih Tuhan, diaken kami, diaken kakak Nande Diki Tuhan, si ras kami bas paksa enda Bapa. Kam tetap si masu-masu ia Tuhan. Pegegehindu ia Tuhan. Gelah Bapa ngasup ia ndalani kai si paksana ilaksana terjadi i bas ia paksa gundari Bapa. Tek kami Tuhan, lit rencanandu terindah i bas ia enda Tuhan. E maka Tuhan, pegegehindu ia, pengasupndu ia Tuhan, berendu ia semangat Tuhan i bas ndalani pengobatenna. Tek kami Tuhan, isempurnakenndu kesehatenna. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna turang senina kami Bapa Tian Ginting pe Tuhan, bas proses pengobatenna pe Tuhan, enda Kam si campur tangan. Kam tetap si masu-masu ia Bapa, gelah kerina Bapa banci erdalan alu mehuli. Iserahken kami ia ku bas tandu saja Tuhan, Kam tetap si masu-masusa. Bage pe turang senina kami, Bapa Suranta Ginting Tuhan, i bas pemulihen kesehatenna, enda tetap Kam si masu-masusa Bapa. Bage pe Tuhan, turang senina kami Nande Ina Kacaribu ras Bapa Nande Teja Bangun, enda pe Tuhan Kam tetap masu-masu ia i bas pemulihenna Tuhan. Iserahken kami anak-anakNdu enda ku bas tanNdu saja, Kam tetap si campur tangan Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia Bapa. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerina Bapa, kami si enggo hadir i bas juma enda tetap pasu-pasuNdu kegeluhen kami, Kam si campur tangan Tuhan, gelah kai pe ilaksanaken kami bas wari enda Bapa, nama kemulian man gelarNdu saja. Enda me sembah toto kami Tuhan, Kam si ngalemi salah lepak kami Tuhan, gelah metunggung kami i lebe-lebeNdu. Reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami Tuhan, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min baba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si jahat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man bandu, Diaken Nande Grace, enggo dung ibadah doa pagi kita i bas wari sendah. Bujur man banta kerina si enggo muat daging, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur man banta kerina, terlebih man kam si enggo ertugas, Tuhan si masu-masu. Bujur. Ya, selamat pagi, ras mejuah-juah man banta kerina. Pas. Bujur, selamat pagi, selamat pagi.